Un clásico del Festival Temporada Alta de Gerona volvió a hacer acto de presencia este año. Cristian Lupa sigue acompañando a su troupe en una función que hace 10 años que gira por los teatros. Del bambino, dell'anziano, dell'adolescente, del giovane, dell'adulto e in ogni persona brilla l'immagine di Dio. Estas son Las Presidentas, una obra del austríaco Werner Sfaff, un autor de esos que nos gustan por controvertidos, heredero del igualmente odiado y amado Thomas Bernhard y que encima, y por desgracia, murió joven. Takie to już jest to ludzkie życie. Człowiek się stara przez całe życie iść należytą życiową drogą. A potem rodowite dzieci odwracają się od życia i od człowieczeństwa. Dopiero w gruncie rzeczy po jego śmierci, to dziwne, jego śmierć, to czasami tak bywa, nawet często, spowodowała jakąś zmianę. Nagle zobaczono w nim postać tragiczną oraz, no właśnie, jakby powiedzieć, bardzo boleśnie dotykającego człowieka pisarza. A idźże, tych brzydkich wyrażeń. Zawsze używasz takich ordynarnych słów. Zawsze tylko słyszy się od ciebie gówno. Jakby nie można było powiedzieć kubka. Albo stolec. Zawsze tylko Zawsze byś się tylko czepiała. Zawsze byś wszystkich krytykowała. Wszystkim ludziom przez całe życie tylko byś dokuczała. A potem się dziwisz, że Herman nie chce mieć stosunków. Erna, Greta y Marie son las patéticas presidentas de un mundo desolado, una cocina-salón que cae a pedazos como sus vidas. Si todavía lo son, en todo caso, son personas que no pertenecen, no tienen lugar, están fuera, al margen. A cóż takiego ci eleganccy ludzie do swoich muszli wrzucają, co tak te muszle potem zawala? A raz to był słoik po marmoladzie z czerwonymi robakami dla rybek akwariowych. To znów cały kurczak, który śmierdział z pewnością już przed rzuceniem do wody. Raz to były zeszyty z gołymi ludźmi. Zakrwawione majtki, a może obrobione. Dotyka tutaj również, jakby powiedzieć, bardzo ważnego motywu, to znaczy przygląda się bliżej tej degradacji i w gruncie rzeczy wyciąga z tego wniosek, że być może same indywidua, sami ludzie wyrzuceni na margines nie ponoszą winy w gruncie rzeczy za swoją degradację. I że to, co postrzega się jako zwiększającą się agresję i demoralizację w gruncie rzeczy jest zjawiskiem czy postrzeganiem kogoś z zewnątrz, postrzeganiem tego przerażonego. Już naprawdę już nic na Wodwile Karna nie da powiedzieć, bo jest w nim zakochany, bo z niego taki świętosz. Nie mówię ci, świętoszek! Jesteś faszysta! Rozwódka jesteś, to my nawet prawdziwej komunii nie wolno przyjąć. Sama jesteś rozwódka, ty stara świętoszko. Jestem niewinna! Mnie wolno jest Zobacz taką koląciny, że ci się tylko tam kawałek zmieści. wszystko, co potrafisz ty. Ty jesteś prawdziwa zdzira! Hitlerowska zdzira! Faszysta! Wszyscy ludzie byli w tym momencie. Perdedoras y humilladas, infantiles y descuidadas en todo su ser, piadosas desvalidas tanto en su fe como en su vida, discuten por nada, se insultan, recuerdan, fantasean, desvarían y no callan. Bésame mucho. Mamy tu często do czynienia z ludźmi, którzy, no jakby wiecie, wszyscy ludzie chcą żyć szczęśliwie i chcą
osiągnąć, jakby powiedzieć, swój życiowy cel. To wszystko w momencie, w którym nie potrafią posługiwać się, powiedziałbym, językiem, obowiązującym językiem, nie potrafią wobec samego siebie zastosować dystansu, autorefleksji, są w gruncie rzeczy skazani na negatywność. To, że są to jednostki skazane na negatywność, które, jakby powiedzieć, nie są w stanie wydobyć się z tej narzuconej im sfery, jest bardzo istotnym, powiedziałbym, humanistycznym słowem Wernera Schwaba. Erna ma akurat jeszcze tyle sił, żeby napluć Hermanowi w twarz. A Herman tylko skręca się ze śmiechu. I co to da, kiedy jedna świnia drugiej świni w ryj napluje, powiada, potem wstaje, chwyta Ernę i Wotylę za karki. Tak długo wali głowami o siebie, dopóki krew nie tryśnie, a dusza nie wywędruje. Przecież leci dziewica Maryja, która komuś znowuż musi się objawić, nie większa niż i tak dobrotliwie spogląda w górę. Cristian Lupa volverá en primavera para dirigir Final de Partida de Samuel Beckett con José Luis Gómez, coproducida, entre otros, por El Canal, el Centro de Artes Escénicas de Sal, otra de las apuestas del temporada alta.